Uriani Tuhatta Yesus Kristus tapasada roha do pikirata lahu manayun hatani Tuhan martanya kita. Hupuji jalahu sobahami huali di bata disudi asi do tolong ni rohamu nama dongani ngulunami. Di bagasa tiket Tuhan na yang tarulihai marhite hiti hatam. Dongani hai marhite hiti todim parbadiai. Asa watu si hami hatamon. Di bagasan Yesus Tuhan nami. Amin. Damang dainang hata ni debata na saur tuhita dia pala partikianon dia ni mesan berita nauli na sinura di si Lukas bidu 10 sada mamuka mai sian ayat 37 masuk mai sa tuai 42 odo hatani Tuhan. Adorang dia tahu dope dia raun sadahala parisi ma ibana mangan. Jalabongok ma ibana la sudul ma. Ala longang ma parisi i ala di ida na sojolo maburi ibana laho marsi panganon. Jadi didok Tuhanima tu ibana anggo hamu parise duru ni panginuma dohok mangkuk di pesamu. Ala ia perbagasan muna go padoboon do hajahaton do. Hamuna na orang roha. Sitopa duruna dalas ido na manoppa bagasanna. Asal ma dibasa-basao kamu na dibagasan nai bahen asyasi sadok yasma na dihamu. Marjia mahamu parise ay di parsapuluh hamudo akka suaswanan na mekmet ro di ragam-ragam ni simarata alay di law si hamudo uhum dot holong ni rohani di bata siulaw do nasadaon alay unang matading na sadaan ido yang usaha na dihita saluh na kadamang do dainang nenolongan di bagas sa Tuhan ta Yesus Kristus totu molo manoto kita ibarat na acara TV One juk do disita bereng ta para teate hojala ta parwahon akka tokoh politik na beradu argumen saling mengkritik do aklena asik alai hado huberek kami sada tokoh politik ibana habis mengkritik pemerintah. Nampola udah kok kami isi guarna. Alai. Dan tuk satahun. Hulang 3 bulan duduk dikritik ibana pemerintah. Tertakut ma ibana. Kasus korupsi. Nah. Suang-suang ini duhatan di Tuhan nasahat tuhita dia pala partiknya. Di patupa Tuhan Yesus do pangajarion di piga-piga inganan. Jala disadatiki mengajari natoro ma Yesus tarik Tuhan rajaun ni debata. Alai adong ma sada halak parisi sada keluarga topekna. Mangudang Yesus manang mamio Yesus mangan asa marsi panganon di bagasna. Alai justru na terjadi damang dainang. Ditiki halak parisei nama jakko Yesus mangan di bagasna di ibana cara di parmangan ni Yesus dan sesuai do aturan do ruhut nah masa di tradisi ni halak Yahudi tradisi halak Yahudi nah sajol mana masuk ima tu bagas molo saduru iko jolo diburi do ima dirina molo lawar si pangano pe ko jolo diburi doi matangan. Molo daw marla dosa do namangan. Umat tradisi. Ale ahana di patupa Yesus.
marhite-hite na bongoti Jesus tu bagis nyala Parisei. Marhite-hite na mangani Jesus gabelas di patu pa Jesus do pangajarion. Alay di bagasan pangajarion ni do di madikriti Jesus pangalahon nyala Parisei. Ahma di Jesus di hatan di Tuhanon nagabe sada kritikan. Di bagasan ayat na 30 rode 40 di Tuhan Yesus songonon. Jadi di Tuhani matibana anggo hamuna Parisei duru ni panginuman dohot mangkuk DPS samu ala ia perbagasa muna gok padobuan dohot hajahatod do. Hamuna na orang roha. Sito paduruna dalas ido nama noppa bagasanna. Di bait Tuhan Yesus sadai matudos-tudos. Kalau di bahasa Indonesia dikatakan, tetapi Tuhan berkata kamu orang Farisi, kamu membersihkan bagian luar dari cawan dan pinggang. Tetapi bagian dalammu penuh rampasan dan kejahatan. Di bait Tuhan Yesus tulis-tulis na songonima piring. Alay amang inang. Sa sitong na nang dohono ni Jesus pangalaw nila Parisi. Pangalaw nila Parisi na totong pajagar-jagar diri mangaluli akasangap asa songone doko ni majul masitong apa dang sitong. Mana dikritik Yesus? Apa yang mau dilakukan oleh Yesus? Yesus dada neng mempersuada maka pahati. Dada neng imam mempersuada aka tradisi, aka ruhut, aka Torah. Tetapi Yesus ingin menjelaskan fungsi yang sesungguhnya daripada aturan itu. Karena aturan yang dibuat tradisi, uhumna dibuat, ruhutna dipatupa. Dak kolang dibagasa pikiran, dak kolang ibaratna jagar berengo seduru. Ale aturani ikut tarida doi di bagasa pangalaho. Sarubang do aturani do akap pabahena. Aturani do na mangojor kita patudun akap pabahena na denggan hobar tulomoni rohani debata. Molo halak Parisi di bagasan turpu jami tau dang songoni. Asing do aturan, asing do pangalaho, asing do ruhut, asing do pembahena. Maka Yesus mau katakan, jangan utamakan ini itu kau kesampingkan. Semuanya harus utama. Aturan oke, tetapi di samping aturan ikut dari dado aturan ini marhite-hite pambahena. Ido ubahin ido ima Tuhan Yesus di bagasan ayat 42 marjia mahamuna Parisi di persapuluh hamudu akka suasana nau met rodi ragam-ragam nasi marata alai di lausi hamudu uhum do holong ni rohani di bata uhum do holong ni rohani di bata do nekun ulah honopon aturan di bata marhite-hite patik ni si Musa asalam takas do bangsoi di hati hai mangatusi akalomoni rohani di bata marhite-hite uhum do akaruhuti dihita salhuna akadamang do dahinang nenolonga di bagasat tuat Yesus Kristus hobar tuhatan ni Tuhan na satu hita dia pala pertikianon didot takas tu hita debata nang mengajar hitam bangulat uhum dohotima holong ni roha ado na nang doro ni debata tu hita ganuk marsada-sada parjolo sahali na di halomoh debata tu hita
amanginang sa totok kita mangulat akka uhum na adong nima di negara taon di humaliangta di tonga-tonga ni huriatta alay unang maadong niyan gabi ala ni uhumi dala di bana pasiak siya kadongan na. Yang pertama debatan yang mengajari tuhita ganok marsada-sada tinggal hok kamuna karoha dok pangalaho na maralo pa kapatik di debata. Molohita madok amanginang ikut ulahorot tapatiki nasada 1 na 10 berarti ko patari dahorot ta doi marhite-hite na makahulong ya kadungat tahita. Molo tadok ko di bagasan nakaparngoluon martangiang kita marminggu hita iko sarobang do pangalaw si gano pare. Unang adong dihita ganok marsada-sada denggan martangiang denggan marminggu alay pangalahona ulang akaururang do akabura na dipataridaw di bagasang ulo na si gano pare. Napaduahon damang dainang siyan hatan ni Tuhanon na yung takas di paadar tuhita ganok marsada-sada asang giat jolma na mangulahon uhum do holong ni rohan ni dibata di pataridahom may di tonga-tonga niya kaparumatanggaw na uhum do hatigoran ni dibata mangarahot tita asa mardala kita di bagasan holong ni rohani debata. Uhum do ima holong ni debata gabi mangalegogo tuhita. Mangulaon akalomo ni rohani debata. Ikon botota do manginang di bagasan partod diota o bartuhatan ni debataon. Partod dion na mangajari manugu hita mangulan akalomo ni rohani debata. Rikot do aka uhum rikot do aka aturan. Alay marisuang do uhum do haturan ni debata. Do aka aturan na adong di portibion. Molo pangalahot ta songo pangalahon na somaraturan. Lapatan na songo dia. Gudang do aka aturan do aka uhum na taparate-ate na taboto di bagasan aka parngolon. Alay pangalahot ta lumlam dan pataridahon jol manamangulu di bagasan aturan. Maka Tuhan mau katakan terakhir sekali kepada kita. Orang yang mengerti hukum. Orang yang mengerti kebenaran. Orang yang mengerti segala yang baik dan yang buruk. Maka dia tidak cukup hanya sebatas mengerti. Alena rumikot. Dia tusi jala diulahon di bagasan nguluna si garupari. Amin martangnya kita. Moliate mau sobbah ruanami tuho ali di bata. Di asid at holong ni roham na totong dilehom tu bagasang ulo nami. Taruli hami Tuhan marhiti-hiti hatamon. Ajari hami Tuhan makanguluhon hatamon di bagasang ulo nami si ganupari. Asa daw pangalahon na lumlam. Asa daw pangalahon na soture. Alay asa masohok mahami maulan akalomo ni roham. Marhiti-hiti parangin na denggan. Di bagasan Diyos Kristus martangnya kami tuho. Amen. Oras madihita damang dainang Tuhan Yesus mamasuk-masuhit.